No pang Bible episode som le pakhat na zol ne Eliza chanchin thlen ni na Eliza in Elisa azong mu Eliza chu athau thuaya tlangwal Elisa chuan sebong rual nen lei alo leta sebong tuak som pakhat chu ama a an kala tuak hnung ber chu aman akhala Eliza chuan akor fuala phela Elisa chu awaba tira Elisa chuan sebong chu tlan sanin Eliza chu a uma a hnena kanu le kapa kawachi bayanga ti chuan ka zuyang che ati a Eliza chuan ani le va hota che ka khap don leinem che ati a ti chuan Elisa chuan a sebong te chu atala a ngong kol te chu mei chem nan a manga sa a chuma a sa te chu mi a sema an ei ta hloma chu ti chuan Eliza puiturin a chuak ta a Elizan lal ahaba avau Jezreel lal ahaba in bula chuan nabota grep huan a oma nikhat chu ahaba chuan nabota hnena I grep huan hi min pero ka in bul maya a oma thlai huan atan ka mang du ani a aya grep huan dang ka peang che I du jok phei chuan aman thatok tak ka peang che ati a nabota chuan he grep huan hi ka pa laka karo chun ani a lalpan nang ka pek hi arem tilawang ati tat mai si a ahaba chu a hong ta a nabota chan na chuan a thin ati ur hle a ti chuan amu a banglam a hoya engma a eidu talawa anu pui Jezebeli chu alo kala engti zia a cho eidu lo nge ini aron ti a ani chuan nabota wangson mole agrep huan so leatan emo thlengatan emo kadila ani la chuan mi pephal kat lo maya ati a Jezebeli chuan lal inilom ni thola hlim takin ein baro nabota grep huan chu ka peang che ati a ti chuan lal ahaba mingin lekha aziak ta a lal sil nem na ina nema Jezreel mi poimo zong zong nena athon ta a lekha a chuan chonghei thu lo puang ula mi puite lo kau khom ula nabota kha mun langsar taka dang cheu mi sual hoten ama chu hek sela pathian le lal asoi chi ani tiro se ti chuan khu ata hnuk chuak ula lungin deng hlum ro ti in aziaka Jezebeli thupek ang chuan an tita a nabota chu lungin an deng hlum ta a Jezebeli chu nabota an deng hlum ta ti in an thrila chu thu chu a hriat vele a haba hnena akala a hnena nabota chu a thito e tuna chuakla grep huan I hnena hral a phal lo kha vanei to ro le ati a chu vele a haba chu grep huan vanei sak turin akal ta a lalpan zol nei Eliza hnena samari lal a haba hnena vakalla ama chun nabota grep huan a iwa mu anga chu huan chu nei sak atumani a hnena chuan I that phota a huan chu nei sak itum ani mo ti in zotla helai nabota thisen uin an lia fai na hmuna nge hian I thisen po an la liak fai ve ang keilal pa hian ka soito si a ati e ti in vashil ro ati a ahaban Eliza a mu chuan engti zia ka mel mapa chu helai ka mu che chu le ati a Eliza chuan I thil ti engkim hilal pa mit muina diklo vekani chu ti chuan lalpan a shil du che chu hei hi ani I chunga buaina nasatak karon thlenang nang le I ina mi pa oma piang le I fapa no pang le upa te ka tiboral vek don ti hi ati a ahaban Eliza thu soi a han hria chuan a thil ti diklo le sual te chu poi ati em a sa I puan asina rei tak cho a ngaya poi ati zia alan tira tin lalpa chuan zol nei Eliza hnena chuan ente ahaba ka ma a ain ngai tlom zia hi I mu em hemi ang hian adam chung chuan achunga thil thalo ka thlen tir lawang a fapadam hun chunga ero chuan thil thalo le buaina ka thlen tirang ati a Eliza wana hruaina om lalpan Eliza chu thong lei vira wana a hruai chau hun po alo thleng don ta a Eliza chu Gilgal atangin Elisa nen an chuaka konga an kallain Eliza chuan Elisa hnena heta hian lo omla lalpan bethela kal turin min ti si a ati a nima sela Elisa chuan lalpa nun na chalin ka kalsan don lo che ati a ti chuan an pahnin bethela chuan an kalta a tin Eliza chuan Elisa hnena tuna chuan heta hian lo omla lalpa chuan Jericho wa kal turin min ti ani ati a nima sela Elisa chuan lalpa nun na chalin ka kalsan don lo che ati a an pahni bok chuan Jericho wa an kalta a chuta zol nei ho omte chuan Elisa hnena ipu hi voina lalpan I hnena tangin alabo don ti isanange an lo ti a Elisa chuan hria e ma se chulam chu isoi lawang u ati maya Elisa chuan Elisa hnena tuna chuan heta hian lo omla
Jordan lui kal turin lalpan min ti ani ati a nima sela Elisa chuan lalpam nun na chalin ka soye ka kalsan don lo che atile a chuti chuan an kal dun le ta a zol nei somnga rualte chuan Jordan lui thlengin an zui ve a Eliza le Elisa chu lui kama an ding duna zol nei somnga te chu apia dewa an ding boka ti chuan Eliza chuan akor a hlipa atum tela lui chu avua a lui chu alawin thena ama le Elisa chu leirawa an kalkai ta a chuta chuan Eliza chuan Elisa hena tuna hian lalpan milak bo ma in itan enge ti sakche ila idu minchil ro ati a nangma ang boka zol nei ro pui ni turin thilti theina min pero Elisa chuan ati a Eliza chuan thil har satak idilani hi har sama sela i hena talak bawa ka omlai mi mu chuan ichang anga i mu lawero chuan ichang lawang ati a an kal dun zela an ti lai chuan meitolai lirle meisa korte an lo lang ta phut maya an kara tla in a in thentir ta a Eliza chu thonga leiverin wana hroi chawin a om ta a Elisa chu na en renga Eliza chu a awa kapa Israel te hroi turo pui iliam ta mo ti in chu mi hnu chuan Eliza chu a mule to ngai lo ani Elisa kho har lutuk chuan apuana pothlera Eliza chuan apuana ron thlaka chu achara Jordan lui kama chuan adinga Eliza puan chuan tui chu voihni a hanwa a ti chuan tui chu an kallama a in then angkhan a lo in then le ta phoka zol nei somnga rualte chuan chu an muin Eliza thilti theina kha Elisa chunga a omta ani hi ti in an awa Elisa le meithai re thei lalte pahni na bungli na meithai pakhathi Elisa hne na avakala apasal chu zol nei ani a athito ti avashila a hne na chuan ka pasal chu adam line pathian tri mi ani a leiba aneya chu aleibat na pa chu tuna alokala ka fapa te pahni hi aleibat thlak nan ron lak atuma salatan man adua ati a Elisa chuan tuna ina enge inai ati a tin ani chuan engma ka nei lo shek bur te takte mai lo chu ati a Elisa chuan i thenom te hna vakalla bel ruak an nei ang va ho khomro ati a i fapa nen inin chunga lut ula kongka kharla bur ruaka chuan shriak chu chunglu tangche bur chu akha vele ida sang zel turani ati a ti chuan meithai le afapa chuan zol nei Elisa thupek ang chuan an tita a bur zong an ti kha vele shriak po chu aluang top ve nga la Elisa hna chuan an vakir le a Elisa chuan shriak chu va shalla ileiba chu va rul nga langche ifapa ne na du to ka in ei tur ala chuang bokang ati a Elisa le nu hosa ni khat chu marlama sunem khuwa a Elisa avakala nu hosa deuh mai hi alo oma Elisa chu choya soma chuta chin chu Elisa po sunem khuwa a akala piangin chu mi te na hlir chuan cho a ei thina chu nu chuan apasal hne he mi hi mithiang hlim ani nge in ka ring in chunga hian pindan siam sakila khumte do khan le thut pha te khonwar te po da ila alo kala piangin chuta chuan a om thin don nia ati a Elisa chu sunema chuan alo kir le a pindana chuan a ha chola a chia hlo Gehazia hna chuan he mi hi kan chunga a tha emai enge kan atan kan ti sakve theyang ti wa zodro ati a tin chunu chuan engma mamo ka nei love ka mamo te chu ka nei lom ati a nakina chuan Gehazia chuan Elisa hna he mi te hian fa an nei lova apasal la hi a upato hle mai si a ati a Elisa chuan a kauta a kongka a adin lai tak chuan a hna nakum tu nang huna chuan nangma fa nge ipom to ang ti in a hrila ani chuan lom takin o kapu khongai takin dot min hril su la pathian mi inisia ati a Elisa soyang nge chuan akum le a fapa a hringta a chu mi kum veka chuan mi pano pang te chu adam lova anuin amal chunga apom line athita hlau maya nima sela Elisa chuan pathian thilti theina mangin no pang te chu atidam le ta a salmei cheno pangin pathian thu apuang na mana chu surya sipai ho tu ani a sipai mingthang le ro pui takani surya lal chuan na mana chu chuang hle maya lalpa chuan surya sipai te chu Israel tenen anin be thin po in apuya ne na an chang fo thin ani a mai ro chu na man chuan vunnat na thalo tak mai avei tlat maya Israel tenen anin be tumin Israel me cheno pangte hi an hona na mana nu pui chia hloa an omtira nikhat chu api hne kapu hi samari khu a zol nei hne kalsela kawati em anat na hi ati dam sak don si a ati a na mana chu surya lal hne akalta a
me cheno pang thu soi te chu an hrila lal chuan Israel lal hne na chuan vakalla he ka lekha ziakhi ipedonia ati a chuti chuan nama na chu tangkarua tam tak le rang ka chak le silfen man to tak tak te thilpe ka tan kengin achuak ta a lal chuan hetiang hian aziaka he lekha hi ka sipai ho tu nama na karon hriat tirna che ani a aphar hi iloti dam sak turin karon hriat tirani ti in chu lekha chu Israel lal chuan a han chera Surya lal chuan ama beina tu remchang ati ni in aringa a hlauta ema amang ang chu a awa Surya lal chuan engtizia a hepa nat na tidam turamin be seinge ani pathian ka ni emo ati em ni nun na le thina chunga thu ka nei em ni ka chunga thin urna remchang azong ani nge yang ati a zol nei elisan chung thu chu alo hriat chuan lal hne na mi atira enga nge I buai ni chupa chu ka hne na ron tir ro khai Israel rama hian zol nei a omti kalau hriat tirange ati a chuti chuan nama na chu asakor tele sakor tolai lirte nen chuan akal chuaka Elisa in bulkong ka a chuan avadinga Elisa chuan mi avabiak tira Jordan luya vakal sela voisari va imbual sela adam mayang ti ashila nima sela nama na chu thin ur takin akir le ta a ama ngei lo muakin apathian hena min trong trai sakanga min tidam don emoti na kalaya Israel ramalui te ain kan ramalui te chu an thada izok lovem ni chung luya te chuan in bualin ka intidam thei lovem ni ti in asoya chuti chuan achia hlo te chuan an changa kapu zol nei khan thil har satak ti turin hril che sela I oi om si a tuna hian asoyang khan in bual maila idam maidon lom ni an ti a ti chuan nama na chu Jordan luya chuan akalta a Elisa hril ang chuan voisari a han in hnimpila alo dam tamaya avun chu alo dang lama no sen ang mai na lo thiang hlimta a Elisa hna chuan achia hlo te nen an vakal le a Israel te pathian lo chu pathian dang reng an lo ti ka hreta ati a khati zong kha zol nei Eliza le Elisa chungchanga kan ngai thak thei te chu ani a episode som le pahni na zol nei Isaiah chanchin kan ngai thale don ani in zawine mang tha mutui ule